Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. iKaizer Chiefs ke imemezela into yokubana ke i-centre back yabo youngster esuka phaa kwi-development yabo uXolani Khosa bamlowunile ke bemlowunile laa qela ke leGomora FC. Isizathu saloo nto bathi bafuna le nkwenkwenyana ifumane umcimbi we-game time, bafuna ukuyikhulisa. Khumbula leyo nto yokubana ebengazufitha phaa ngaphakathi uKhosa kwezaa centre back zeKaizer Chiefs, phaya kunoKwinika, kunoMiguel, kuno mfana kaRashid Dotli, kube nalo nkwenkwenyana kwaThabo Molesane. Into ethetha ukuthi lo mfana ke ebeza udonsa intambo ende engadanga wafika kule ndawo mele ufika kuyo. iKaizer Chiefs ke ayikuba ilwa nayo kanye yamonyanya xa imlowuna, yenza into ebalulekileyo into yokubana umfana omdala akhule, afumane umcimbi we-game time. Umfana omdala aqhele ukudlala. Khumbula loo nto yokubana iKaizer Chiefs, zonke ezi youngsters iKaizer Chiefs ethe yazilowuna ayixabananga nazo baphulaphula, ayinanxa nazo. Inye qha into yenza iKaizer Chiefs wanqula ufuthamisela abantwana ibe ingazi kubasebenzisa phezu kwegama lokubana isithi benziwe yiyo. Ekugqibeleni izobe iyababulala xa kanti ikwazi into yokubana ibasakaze kwezi timu, ibalowune, ibanikeza ifuthe lokubana bazibonakalise, baziqaqambise, baziveze into yokubana baphethe ntoni esandleni. Ibanikeza ke chance enkulu into yokubana ke bazimakethe, bafumane umcimbi we-game time kwezi timu ke bazobe belowunelwe kuzo. Ngoba lo xa ibagcina ngaphakathi iKaizer Chiefs kugcwele senior players phaa, and iKaizer Chiefs iphulo lokulwa ibuyise isidima sayo, kunyanzelekile into yokubana ilwe kwagoso okophukayo kule Betway Premiership yale season, ukulanda isidima sayo, ukwenzela into yokubana nayo ihlonishwe njengeqela elikhulu apha eMzantsi Afrika gxebe, apha eAfrika iphela. Xa ke ngoku iKaizer Chiefs izawugcina iyoungsters ibiqonda ukubana ayizukuzisebenzisa ngoku, yawube ke iyazibulala. Ndiphi apho ndikhoyo, ndilapha kule meko kaXolani Khosa, into yokubana umfana omdala yi-centre back entle kakhulu, ekwazi ukuyifunda igame, ekwazi ukujonga, ekwazi ukumakha, ekwazi ukudifenda. Kodwa iKaizer Chiefs yathatha isigqibo sokubana mayimkhulule, imlowune liqela leGomora FC, ukwenzela into yokubana afunde likhulu, afunde libanzi, afumane umcimbi we-game time. Umfana omdala aqhele ukudlala, izithi asokuvuthwa imthathe iKaizer Chiefs izokumsebenza njengesiqhelo. Banintsi ke nabo zitha Kwinika yabakhulula boobhabha koStellenbosch, babuya ke ngokusebenzima kakhulu, sebezi-defenders zeKaizer Chiefs, basuka kulaa development yeKaizer Chiefs ozitha Kwinika. Injalo ke baphulaphula ke ningake ningene ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.